Малалла хула кунӗнчи мероприятисем пирки тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Шупашкарӑн 544-мӗш ҫуралнӑ кунхи уяв программи питӗ пуян пулчӗ. Темиҫе кунлӑха тӑсӑлчӗ вӑл. Хӗрлӗ тӳремре августӑн 18-мӗшӗнче ирхине ларма-тӑма та вырӑн ҫукчӗ. Республикӑран, ҫӗршыври тӗрлӗ кӗтесрен пухӑннӑ халӑха канупа спорт пӗр тӗвве ҫыхрӗ. Хаваслӑ кӗвӗ хумӗпе Чӑваш Ен Гиннес рекордне ҫӗнетме хатӗрленет. Хӗрлӗ лапамра 15 000 ҫын ытла пухӑннӑ. Вӗсем Гена Букинпа пӗрле пӗр сехете яхӑн тӗрлӗ хӑнӑхтару пурнӑҫлӗҫ. Вӗҫсӗр-йӗрсӗр тинӗс енчен енне хумханать. Йӑл кулӑпа ҫиҫекен сӑнсем пӗр самантрах ҫӳлелле сикеҫҫӗ, аялалла пӗшкӗнеҫҫӗ. Хӗрлӗ лапама сахалтан та 15 000 ҫын килме палӑртнӑ пулнӑ. Анчах Шупашкара ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлас кӑмӑллисем унтан та нумай. Шалти ӗҫсен министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, вырсарникун вӗсен шучӗ 28 пинрен иртнӗ. Никам та килте чӑтса ларайман. Сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнакан, спортпа туслӑ Чӑваш Ен ирхи зарядкӑна тухрӗ. Чӑваш патшалӑх университечӗ паллӑ университет. Кунта 17 000 ытла ҫамрӑксем вӗренеҫҫӗ. Паянхи кун уяв кунӗ, ҫамрӑклӑх кунӗ, сывлӑх кунӗ. Уяв ячӗпе. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата ытти сумлӑ хӑна хаваспах тӗрлӗ хускану пурнӑҫларӗ. Вӗсене фитнес федерацийӗн хӗр-упраҫӗ хавхалантарчӗ. Пурте пӗрле степ-аэробика хӑнӑхтарӑвӗсене пурнӑҫларӗҫ. Совет биатлонисчӗ, 11 хутчен тӗнче чемпионӗ пулнӑ Александр Тихонов та ҫӑлтӑрсен ретне пуянлатрӗ. Ваттисем ҫамрӑксемпе танах ӗлкӗрме тӑрӑшрӗҫ. Пӗчӗккисем те хаваслӑ кӗвӗпе ташларӗҫ. «Счастье вместе» телесериалта ӳкерӗннӗ Виктор Логиновӑн сасси Хӗрлӗ лапама пухӑннисене Гиннес рекордне ҫӗнетме хавхалантарчӗ. Питӗ хавас туйӑмпа, ҫавӑн пек ҫав чул халӑх нумай, пурин те настроени питӗ лайӑх. Пӗр-пӗрне кулаҫҫӗ, саламлаҫҫӗ. Питӗ хӗпӗртесе ирттертӗм ҫак вӑхӑта. Шупашкарти «Ҫӑлтӑрлӑ зарядка» хӑйӗн анлӑшӗпе Гиннес рекордне кӗрсе юлас шанчӑк пысӑк. Ун пирки 10 кун хушшинче рекордсене ҫирӗплетекен комиссине документсене тӑратмалла. Пӗлтӗр ку енӗпе Киев малта пулнӑччӗ. Вӗсем 12 000 ҫын пухнӑ. Эпӗ хамӑн ачапа килтӗм, Карина ятлӑ вӑл. Хавас туйӑмпа пурне те, мӗнле калас, пуринпе те хутшӑнас терӗмӗр. Пурне те ҫак праздникпа саламлатӑп, ырӑ сывлӑх сунатӑп. Ҫавӑн пек малалла пурӑнмалла пултӑр пирӗн. Ҫак кунсенче Атӑл хӗррине кӑвакалсем вӗҫсе килнӗ. Вӗсем хула гербӗ ҫинчи пекех мӑнаҫлӑ вӗҫевре. Ахальтен мар ҫак кайӑк ирӗклӗхе, пуҫарулӑха, лартнӑ тӗллеве пурнӑҫланине пӗлтерет. Уява хутшӑнакансем вӗсене ыталасах сӑн ӳкерӗнчӗҫ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Сывлӑш ҫар вӑйӗсене туса хунӑранпа 90 ҫул ҫитнӗ май Атӑл хӗрринче пӗрремӗш хут авиашоу ирттерчӗҫ Шупашкара тӗнчипех палӑрнӑ пӗрремӗш вӗҫев пилот ушкӑнӗ килсе ҫитрӗ. Ҫар летчикӗсен професси уявне палӑртма Хӗрлӗ тӳреме халӑх чылай пуҫтарӑнчӗ. Тӳпере темӗн тӗрлӗ фигура туса явӑнакан самолетсене ҫынсем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Пилотсен ӑсталӑхне алӑ ҫупса хакларӗҫ. Кун пеккине чӑнах та кашни кун кураймӑн. Питӗ илемлӗ-ҫке-ха. Атӑл ҫийӗнчи акӑш-макӑш вӗҫеве ҫамрӑк летчиксемпе пӗрлех тӗнче тата Раҫҫей анлӑшӗнче вӗҫсе пысӑк ӳсӗмсем тунӑ пилотсем те хутшӑнчӗҫ. Пӗрремӗш вӗҫев ятлӑ пилотсен ушкӑнӗн йӗркелӳҫи Наталья Филяюшкина пӗлтернӗ тӑрӑх, тӳпене Як-52 тата Як-54 йышши самолетсем ҫӗкленнӗ. Первый полет – единственная пилотажная группа в России, выступающая на поршневых самолетах. Летчиксем илемлӗ вӗҫме хӑнӑхнӑ ӗнтӗ, вӗсем шикленни пӗрре те туйӑнмарӗ. Каскад, фонтан, тройка вӗҫев фигурисемпе куракансене тыткӑнларӗҫ. Аялта ҫӗр ҫинче тӑракансем сывлӑшри асамлӑха ҫӑвар карсах пӑхса тӑчӗҫ. Тӗлӗнмелле летчиксем кунта ӗҫлеҫҫӗ. Молодцы тес пулать. Питӗ тӗлӗнмелле пулчӗ. Тӳпене хӗрарӑм-пилот ҫӗклени халӑха пушшех тапратса ячӗ. Пӗрремӗш вӗҫев ушкӑнри пӗртен-пӗр хӗрарӑм Ирина Маркова тӳпене ҫӗкленсе хӑйӗн хӑюлӑхӗпе пурне те тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Регина Кубайкина, Николай Яковлев.